Ar goda university an hub dol. Ar hub dol university. Iyot bohut Changma mile, Changma morot lega porodon Bangladesh-ot agon. Khali mane dukko olode lagot pabi oi no jai. Jahame te biji oi pare mane ekkena mon di no jai milibong guri ekkan jagat egottor obong. Te idu do jikko mane Changma guro agon. Guni sele ni ole 200 obak o. Obak sir, obak. 200-tun bej obak. Mane 200-tun bej oleyo ami mane temmang holat egotta oleyo 20 jon sidikke thobande bole bole ek bak mane indi undi iye mon di no ejon. Senotte ami ek onuari te mui gella bolla bo je Mumbai jeyong. Mumbai jeinei je ekkan dol oye dekkong de ei mokkun. Tara jare jidu thak sat mane roibare bekkun ekkan hiyogot thobandi. Mane tara thoganne se mokkun student une tara thoganne ama mok bhante huttun huttun tara mon jai Myanmar-ottun odok, Bangladesh-ottun odok, Bharotottun odok. Tara thoganne ama bhanteun hudu agon. Bhanteunore thoge thoge mane student un logondoi. Te mui hub dekkonge ama Changma guro, ama Changma bhante sromon digile uri mane pajara pari jandoi. Mile onde bej, obo yo bekkun noi. Oi, sir. Ekdom mane ringiyo no san. Tara doranne mane bhante more madebo na. Mane manje do tara iyegun guru thaurun mane iyegan goran thuge thuge jan. Ama un olode mane pajara pari jandoi. Bhante sromon mane ama Changma iye digile no madan, hoda batta no hon. Hoda hona durot porisoy no dibak, ringi no sebak, aro hoda hon di biline doran. Oi, sir. Mane Changma ami jidu jadon hot ami to, ami ekka ole hoi jade jat togai, hangara jat togai. Te ami bare hure gele jatto toge na no toge. Na mane pajara pari te, mane duro duri te. Seno sa puribo. Idu bohut manuj agon, mane ikke do sugot do mane no togan, jekke mane dole dale than, dole dale han. Sekke mane Changma idu no di. Jekke pire puribak, bipodot puribak, honokkani sekke de mane togan Changmagun. Mane dane tokanot jekke lager sekke togele do manjeyo mane help guribar no harai mane. Oi, sir. Sugot ele sekke tui mane patta no doi. Dugot une hitte mane togot singori hon. Tui dos mane sen bohut experience gotte jul sir, tui sen hoi sa. Exactly. Te hina hoi, jekke nahi hoitot puribak, jekke nahi hina hoi bipodot puribak, sekke de mane hina hoi ar Chakma togan nei, jat togan nei. Jekke nahi sugot tebak sekke jat toge dak noi. Te sene siyot hobar semme olode ami jidu dedong sat, jidu thedong sat je ekko Chakma. Te Chakma ijebe hina hoi amar ekkan je unity age, se unity maintain gora puribo, dugot sugot hina amar sasi gora puribo. Ecche hina hoi, for example, idu Pune University age, Pune University judi hina hoi ama Arunachalottun ba jiguno ekkan jagattun judi idu hina hoi puribar sani di oi, idu hina hoi graduate ba post graduation guribar sani di oi, idu hina hoi Pune Chakma community age, tarare contact guri pariba. Te Pune Chakma community tara always hina hoi open hand, tara olode hina always welcome goron, tara sob somoi hina hoi jikkun Chakma agon, without discrimination, ibe bile hina hoi Tripurattun, ibe bile Arunachalottun, ibe bile Mizoramottun, ibe bile dejottun, senekke hissu nei, bedbao nei. Tara hina hoi sob somoi mane hina hoi tara je helping hand age, siyen extend goron. Te sene Pune Chakma community age, judiyo lagede oi tarare contact guri pariba, ei je Pune University age, iyen olode one of the best university in India. Te iyot excellence hina hoi education provide goron, sene hina hoi tar ekkan je extra je recognition age, sene university-ot age. Te lagile judi hina hoi contact guribar. Te aro se loge mui homme oi, mane je pacche je suru attan olode hina hoi ami Chakmagun hina hoi bhante ba hina Chakma digile don ole pajara pari je. Just ekkan latest example dim mui. Nangan jagano no hom mui, aro hina hoi se jinisano no hom, mane hubot ami mille oi. Mane ami dijon somajje jiyei, ajole hina hoi ami sigunore Chakma dokke dekke saredi. Te Chakma dokke degana porendi hina hoi lakke already mane ekka ekka je hor pai, hitte nakkun do hor pai, sokkun do hor pai, ba sengera bolo hor pai. Te mane ami jekke tare madiyei, madana porendi Chakma nahi, te ama loi mane Chakma hodandi hoda hobor hosto par sir. Chakma hodandi hina hoi mane onyo language undi mane tar porisoyan amare no dette ai. Ami do siyot hina hoi se je program an elo, particular program an elo, siyot mane jeyede hono Chakma ecchon nahi, mane tara loi hina hoi dole dale hoda hobatte, dole dale mane hina hoi ekkana porisoy hobatte. Te hina hoi jekke nahi lak pabi oye, mane te Changma porisoy dibaro mane lajar ba dorar. Siyen ekkan mane amar ekkan komi age. Te jidu thedong sat amar je ekota an age, siyen mane ona dorkar. Jikke ama dokke manuj judi hodi oi, ami ekko Chakma enikke mane hina hoi metropolitan cities judi digide oi, amar buk doro oi sir. Buk doro oi mane hina hoi song song Chakma hina hoi dugot sugot sasi guribong ba hina hoi je jinis guri hina hoi sahajjo guri pare, se sahajjo gora guri guribong. Te se jinissan amar hub thana poriyojon mui mone gorong. Te Chakma tele ekkan je buk doro oi, mane se jinissan mane do torobottun ona dorkar de ai, jekke nahi ami dugot puribong sekke de hina hoi Chakma idot tulibong, Chakma monot tulibong, siyan ole noi sir oni. Mane jekke nahi hina hoi bipodot puribong sekke Chakma togele nobo, mane dugot sugot. Ecche bile hi nang hoi mui hottot pollung ba mui dugot pollung, sekke hi nang hoi, totto lona dorkar hinikke hi, te hi nang, for example, life olode very, very uncertain. Hono hissu hoi no pare, hokke hi oi. Te sene hi nang hoi, dugot sugot sob somoi mane sasi gorana dorkar, ekota ona dorkar, Chakma je jatto age, sibere mane sob somoi mane puri tulana dorkar, hoj pana dorkar. Te je porisoy, je Chakma je porisoy age, se porisoyan dede ami niyo lajebong, niyo dorebong, sero hobar sange. Thik age, sunila mane sare hi hoye. Sare hodagan te ekkenu ghotona ecche de sir, jibe nahi sugot do te ringino sai, no madai porisoy no de. Yes, sir. Dugot purinei te Changma idu tulle, jekke duri sajjo hoccho, sajjo guri sajjo an pene be tomare puri bille no madai. Oi pare sibere sajjo gurinei aro tumi dugot ba horjo tolat. Exactly sir, senikke ghotona oye. Mane just hi nang hoi tara jekkene hottot pocchon, dugot pocchon, sekke mane idu tulonne ai senikke. Sikken ole mane gom no lage. Ami Changma, Changma ijebe mane jidu jei jidu thei ek loge mane hoda bata thana, miljul thana, contact thana sen dorkar. Karon Changma ekkan hoda agede, gaj bajore hoi paribe, ei gaccho, ei baccho mor hamot no lagibo. Hintu tui manuchchore hoi no paribe, ei pholona bele, ei pholona manuccho mor hamot no lagibo, mane hokke bipode je, abode je, sen dhoronor hobor pa no jai. Senotten jidu thei, mane Pune ok, Nagpur, Aurangabad, Delhi, Mumbai, Gurgaon, Noida, Changmaun jidu thanai, tara bekkun mane unity guri thana dorkar. Hoi, sir. Te aro ekkan culture dega jaide sir, mane iye bridge ekkan seher age, iye ek dagi mane ekko dangor sauri goron. Mane tara iye salary 50,000 ugure, ek dagi mane ham goron 15,000, 17,000. Siyodo mane bak bak oi jai oi. Ek dagi mane IT sector tumai bole ama iyot noi, tumi bej hame, toma haman mane low ham, tumi idikken ham goro, siyen mane bak on. Mane siyen iye discriminate mane dega jai. Dega jai, sir, dega jai. Siyen ole to mane no obo ham ham, jar jokkota jiddur age, je jiddur sigi pacche. Karon lega sigi no pana karonan olode mane ekkan gorot condition. Nijor mane sedok duj no tai sere sere. Te tui 50,000 hama, lakh tenga hama, ba ek dagi 15,000, 12,000, 10,000 hama do. Bekkun Changma ijebe ekota guri thana, ek group-ot thana. Jigun dangorot ojolot jigun, sigun sole manuchunore mane ojolot tulona dorkar. Exactly, sir. Se loge aro ekkan add guri dong sir mui. Mane ikkunu do hi nang hoi onek manjore dega jai, hi nang hoi je government sagori ok ba hi nang hoi private sagori ok, mane onek jone mane gotton. Te uju hoda hole ama jatto olode hi nang hoi ekko sigon jat sir, oni? Sigon jat. Particularly mui olode hi nang Arunachalo hoda hongor iyot. Ekko sigon jat. Te ama jatto ami hobor pei hotoman dugot age sir. Hotoman dugot puri age hi nang hoi, je jinissan hi nang hoi amar pana dorkar se jinissan no per ami. Hoito per hi nang hoi, je hi nang hoi, sikkito hi nang hoi, oi ayo. Graduate, post graduate ba hi nang higher education loi ayo, ami do nole onyo state-ot ba hi nang hoi onyo jagat jeinei jei amar ham gora pore sir. Siyen ekkan biret amar hosto. Te enikke onek example mane dekkong, onek manuj dekkong homme adi. Jiyot nahi sir hi nang hoi, mane tenga poje dole dale hamadon sir. Dol sagori gotton. Hintu tara ole somajjo hissu connected nei sir, hissu lena dena nei. Tar mane hi nang hoi, enikke age sir, somaje jekke nahi hi nang hoi ekkan dol sobi de pai, se sobi diyen dole dale lobak sir. But jekke nahi somajjo dugot puribo sir, ba tarare hissu contribution gora puribo tenga pojendi ba jiguno ekkan hi nang vote dindi ba hi nang hoi iyendi. Te sekke ole sir tara bohut durot tan. Te se jinisano hi nang onek bar dega jai. Te tar mui ole honge somajjore jinis, je jinis guri pare, te sinis guri hi nang hoi contribution dena dorkar. Tenga pojendi ok sir, bolondi ok, hani? Ba hi nang hoi, jiguno ekkan sahajjo di ok, sekke hi nang hoi bol dena dorkar. Te mane hi nang hoi, ama Chakma hi nang hoi ikkunu je bortoman sikkito manuchun odon, tara din din mane hi nang hoi jarottun durot jaronne. Mane hi nang hoi somajjoi loi hissu lena dena nei. Hi nang hoi somajjore ek tenga bol no dibak. Hi nang hoi bana mane tara nijere nije mane hi nang hoi Changma hodani nijo alubo nije huron de ai. Te sini ki ole ekkana dok nei oi. Jaddur pare hi nang hoi, kei na kei mane hi nang hoi somajor je contribution age dullu mana karonan ba je ami je hi nang hoi ekka ekko tenga poje hamer ba hamadon, tar hi nang hoi somajor je contribution age sene mane somajjore je ekkan pay back ekko je principle age se principle loi amar solana dorkar sir. Jaddur pare hi nang hoi iyen no hongor mui hi nang hoi je tenga pojeyon ami hamer ba hamadon sigun mane goda mane hi nang hoi jattore hi nang hoi dena senikke no hongor mui. Tui nijere nije hi nang hoi settle gor, problem nei, to family re gome dale sa. But siyottun hi nang hoi, 100% ottun judi 1% judi contribute guri paride oi, siyen ekkan biret dangor hoda, to dol hoda. Bekkune judi 1%, 1% contribute goronne oi, sir, jatto hi nang hoi bahut agendi hi nang hoi mujungendi uje jebo, siyen mui mone gorong ya, sir di. Te sir-e dol hoda hoye, mane somajjore pay back gore nai. ami somajottun judi hissu loye de oi, je piyei, indi undi noi, de noi. Mane somajjore mane return hiju na hiju dena dorkar, tenga do noi. At least gyanan do di pari, direction an di pari de bele indi ja, indi gele mane idikke obo, undi gele idikke obo. For example, ami jekke mane 9-ot, 10-ot lega porir, ami do hobor no pei. 10-ot poredi hi guribong, hi puribong. Exactly, sir. Mane amare hoye nei, hi hojone mane sigei diye nei. Te hono jerai jiyon tara mane hoi paron, segei di paron, direction di paron, tare tui mane attanot dhurinei sidu song no nejaba, tui hobar indi uri ja. Te hodan ole sikke je jiddur udi debo sat, je jiddur puri debo sat, mane Changma jattore puri no pelana. Amar ole Changma jatto je porichoy sen. Ami bare uri gele jemba sagori gotton sat town-ot thele amar hissu value nei, mullo nei. Amar porichoy ama adamot gele amar value, amar mullo. Idu jedok bojor thedong sat amar ekdin na ekdin je mane nijo adamot firi ja puribo. Te senotte nijo adaman mane sok dena oi pare, ami mane durot agi 10-12 bojor mane struggle gotte amaro jana no oi. Ami jekke pari jinguri pari, jai jinguri pari ai. Tara mane somajjore ekka direction didak siyen hobar sambe. Changma student Tripura, Mizoram, Arunachal, Bangladesh je jittun mane Changmagun idu poran je puner basically bekkun mane ek loge boron mane ekkan iyet than. Somoi pele mane ekkan jat milana, egottor ona, duk suk mane share gorana, mane redi sudum dinei ham gorana. Aro jidu jidu je jagatte thak, Delhi, Noida, Gurgaon, Chennai, Bengaluru, je jidu agon, je jikko hame dak sat, je je ham gotte sat, bekkun mane ikko group-ot ek dokke ek sanye mane borabor guri ikko ma jiguri ta pogunore borabor guri iye bebohar gore, siyot bekkunor gorana. Siyan mane hobar sebong. Te conclusion olode mili juli thana. Gurib dokke ok, gurib ok, majon ok, lega pora ok, osikko jidikko sat, Changmagun jidu jedong sat ami mili juli thele dol oi. Te aro je jiddur pare, jinguri pare, jattore ekkana bolabol dena.